na kapakay aron mikarata na sangkot oras na da katawiron adyang kutua puna ng kapambagay. Kasi sad ka, nakanabaru ka dusa ka, ano man yan na da katawin yan. Kaya Peter wala, nasa kano apiti baba iyo, inaraw-arawan niyo, so panganang kanyo, na sumarataw na ini pamamagay, na inarawan niyo, so mga ditar niyo, na sumarataw na ini pamamagay. O di na so sana kausan mga rarata ko ay mo yan na ipsid ka na tumya pa uso Allah. Wala tayammamul khabitha minhu wala tayammamul khabith di niyo pati ba ubayan niyo pagpumugan so mga rarataon na sa manuto maurip no Allah na kuwaan tanod no to doon adyang kuto akyata po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tayammamul khabitha minhu tunfikon. O baka no, ti ba ay pumagay niyo na sa mga rarata, o manan yan, naibsit ka niyo. وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ na upama ko sa kano'y ganon, kawato. Yung utuway ni pambagay marata, nawatigin man ay o sa kano'y ganon na di niyo tukuan. Di niyo tuwatigin man ay kuan, inuntabu pipid nga niyo amata niyo. Allahu Akbar. Maungangan sa Allah. Di niyo tukuan. At yung kutuwa marata, ini pambagay niyo, pamakusir ka no tumbugan, puto ano to, na ad na tao as kanya ni migayr kano sa sumarata ko sad ka na inir kami ni bugay na so miya usang ko mga panganang niran na kano ni dawag na so mga rda ko mga ditar niran na kano ni bugay sa manuto na yabo kakuha niyo ron na upipid nga niyo mata niyo manan yan na minit tagal rakano o di buso kagiyo ba marata ginaway na di niyo din na kagaga tumarima diyan ko tayo nabigay kano. Yuto'y Peter wallah. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ tangkadan yung mata na swalla na kawasa mga wasang nagu manan yan na taroto papaputin sa manuto maurip no Allah na miyak kalala, miyak watano sa nandawan, penanggilan tanong ubat tanong makapamamagay sa kurang. Si ko ipapamamagay tanong, kenapa manubaya pantondra ka, o Allah, na baso, ay manan yan, na mga panganang kanyo, na ba panguan ka sulang-ulang mga pipiyon, na ipapantondra ka ay ibigisi ko siringan ka di nabagyo to kayas wala na katawan yan so kama manusia katano awara no manusia at yung kutuwa manan yan nakapkabubayin yan mambukor kiyan nagusumapya korkiyan na ay importante na katawan ka yung kutuwa ipumagayin ka nagkababayaan umbagan kaon. Berbensan ya dewa Allah subhanahu wa ta'ala ipantag sanggaya kasisad ka na miyado yuto Allah adyang kuta mga tao riniskian siran wallahu ta'ala sa tamo. Riniskian yan siran sa mga kakawasaan. Ugayit na bayran din na inipligto. Inipligtiran sa mga kakawasaan na ibikiran o Allah na suwalla na piyakay ng kayan siran. Suwalla nakapakaya tiroon tano ay manan yan na piyanguragisan yan siran. Sa giyang kuto pinggalabakiran riniskian siran wallah
nadasiranon pamamagay kakiyong paniran so riski na taros manan niyan na inipliktiran. So Allah napitiro yan ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاهم من فضله ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. Mana niyan na di mana niyan na tengkapa o mga tao inipaligtiran so nganin ay inibigay kiran wallahu ta'ala apad ko mga kakawasan yan o bagyuti mapiyakiran manan yan na tiapausan wallahu ta'ala so mga tao riniskiyan o Allah akagiyak yung panyo adyan nga nariskir ka no adakaroon pamamagay initapo kiyo inikaligitiyo nakanabagyanan imapiyar ka no manan yan na maratakiran ito. Ugay na din ang katawan. Bal syarrul lahum. Ugay na tigo Allah nagyuto yung maratakiran. Sayutawakuna ma bakhilu bihi. Manan yan na isiksa kiran ito. Adyang ko to akini kaya kinikaligot niran ko iniriski kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala na isiksa kiran ni pag-imbestigara kiran nagu kabaluyo to manan yan na pangalang kiran si sadyang ko to kapakameran sa alungan na mauri sang ko to adika kasasako yung mga tao ko kasul sa surga na kabaliyo to alangkiran sa dairan kapamagay sang kutwa ginaiskikiran o Allah. Badapan sa diyang kutuwa miyalay wa Allah subhanahu wa ta'ala may pantagsi ko kasirka na malunian siya rin piya kasakitan at diyang kutuwa mga tao sa kaya pamagitain yan kudip sa sadka. Sa katuroon wa Allah si sa surat at-Tawbah ayat ay 35. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Gusto mga tao at Allah apupuni mo niran sa mga bulawan gusto mga perak na disiranon na panggasto si ko lalan ko Allah na panutulang kakiran ya Muhammad maran yan na panutulang kakiran so siksa malipadas. Allahu Akbar. Maran yan na sa mga tao ayabu katawan niran nakapani mo sa bulawan, nakapani mo sa perak, nakapani mo sa mga kakawasaan na kukumpanan niran kad disiranon na panggagasto si kulalang ko Allah. Disiranon panay haji, disiranon pamagumra, disiranon pamagakeka, disiranon na magugup ko mga masjid, disiran na manan yan na magugup ko mga madrasa, disiran magugup si ko mga kasisya pa kapanabangi ko mga miskin. Na gusto mga fukara, na gusto mga tailo, na gudisiran magugup si kuya manan yan na di kapupugraga ko agamat agama Islam. Dia mga tawanan na yapitiru kiran wallah na panutulang kakiran ya Muhammad mipantag ko siksa malipadas. Manan yan na itumparakiran wallah adyang ko to siksa malipadas si salong na mauri na manan yan na salakorong pansusisang kaya dunia. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam si sadyang kutagawi susiro salong na mauri na si sang kutagawi mana si salong na mauri na diyang kutalang na bulawan pirakyan na tutong no to, tunaw no to ang kuta mga bulo nila na gusto mga pirakiran.
na mana niyan na tunaon si ko apoy ko naraka jahannam na matunaw to na bulwin apirinsa na ipirinsa si ko mga parasiran na gusto mga kilidiran na gusto mga likudiran saya mana niyan na pagkuli-kuli dun sira dun sa diyang ko to apirinsa gyutoso bulo aniran na gusto mga pirakiran ada sira nun dun sa sadka. Turun kira ng mga malaikat, hada ma kanastum lianfusikum biyang kayi ipapirinsa kano atanto amayaw nagi so mga tamo kiyo apian mo iyo para ko mga ginawa niyo. Faduku ma kuntum taknizon na taan amin yo din so nganin pian mo iyo si sa dunia. Allahu Akbar. Nabiya dia nambu mawari penuh Allah na kasanan na nawasiat tanu sa Ginoo tanu uwi din kapupuni mo tanu sa mga patamo-tamo kan tanu ugay na di tanuron di sesarka di tanuron di mamamagay si ko piyang papatutan sa buganon ang mga swaswat tanu ko Allah aron di kabaloy so tamok tanu ay manan niya na arkatano kikulo adyang ko to akayaw niyan si kukiato na maun ko naraka jahannam. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله so mga tao pupunimusiran sa mga bulawan ako mga pirak na disiran na pumamagay sa lalang ko Allah na ang tunay kaswairan fabashirun bi'adabin alim na panutulang kakiran niya Muhammad so kalipadas o siksa wa Allah subhanahu wa ta'ala يوم يعمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم na amay ko ay manan yan napaka langgaan sa mga tamukiran na tunaon si ko apoy ko naraka jahannam na iplalabada ipamirin sa ko mga parasiran wa junubuhum wa dhuhuruhum na pamirin sa noon sa mga parasiran na gusto mga kilidiran na gusto mga likudiran. Allahu Akbar. Mahurip no Allah. Maruni man di dagdag giraman ito. Adyang ko to akayawan ko tapirin sa nabataon din na miya maron yan na miniskilang kay tinduruta ay taman kapag kasakitir ka na malong ka ba nagdagda diyang ko to apoy ko naraka so sa timan sang ko to akayawan yan na pimbugi-bugi sang kay dunia na gyutoy miya bali apoy tano sang dunia na so siyaw pulo na gusyaw na timo-timo no to na imbugay ko sa katao apaka naraka Allahu Akbar na duwan yan so tao miya na mo na badan miya bali so tamukyan ay pirin sa on si sa alungan na mauri no Allah upang makupku atuma o sirano to mga tao bigan wallahu ta'ala sa mga patamut-tamukan adyang ko to kaputayo tao miyara sa imanamo na dede na banyan miniteron ko kumurian na ruar sang ko to at lolapis sa maputi adinis magagaksiyan na miya kalalad no to atuma itanubukasanaan so miya panimutan o sang kaya dunia na tumo abatano din may pamakawit si sa alungan na mauri mabaluya masusunwan tanuro sa surga Allahu Akbar mahurip no Allah at natutul sa diyang ko to si kumaso Umar radiyallahu anhu as kanya ni Khalifa na ayaw daw Umar na igra gagawi na di niyan di patrolan sumadakla tao
Di niyan di pangaypan o antunay maulawlayran. Antay kikararagunan, nagwantay na mga widakalian. Niya kay salungan, nagyang kuta kagawi, na siya gada niya ng kutawalay. Diyang kutawalay na sutik tanong, may ituawalay, lawigang kutawalay. Siya gadan o Khalifa, Amir al-Mu'minin, Umar bin Khattab, na miya mamasa sa Umar, sabab sa girintang din o mga wata, di siranding gugurao. La ilaha illallah. Na di niyan, di gudagdaman, o anto na uno ni tindugulok siran, na miyagdamian na di maninindaan so inairan. Na pakasasargan yan so kudunay patindayan na uman may sa gurong-gurok sa mga tao na gumiro so inairan mga ikaritang ko na ganang kanudun gumurao magaan din maluto so iptinda akan na madaso ka pong guro ko mga ta na di man mati na minisa gurong siram man aguro inataki siram man adyang kutu ang siran na makagirop man so inairan mga ikaritang ko nagaganak kanudun man maganda na maluto at igiyan so iptinda akan na dataruto ako manakman sa mga wata sa taman sa ikatlo na minisagurong man aguro adyang ko ta mga wata na masupit da na kaya pakaguro kiran na maylo tadan so kapupugin-winuiran sa pakakonsiran inairan na niya kagiroso inairan katayada na kuluto niya mamasa so Amir al-Mu'minin adyang kuto adid na panayawan yan sa kapakaluto ang kutabay nasarta agyang kuto amya tutok yan sa pintuiran na niya kagiraw ko ba so mga wata na tanto siran ding kukurok na anto na ba so'y paninindaan ka na niya kagiraw subay aswatigyan so iptinda akan nakna ba mga panganangkan Allahu Akbar so atigyan so iptinda akan nakna ba mga panganangkan natigyan anto na ba so iptinda ka natigyan na so iptinda akan na mga wator Allahu Akbar mangurip no Allah sisa kaya masa iman to naman ako ladan napakalapas ko man sa karagni ko pagtao na di tano katawan mangurip no Allah anong pinasubrasan sa iko pagtao tanong at pamakaukis sa dataranan ahungo sa kaya sa darak tanong ang barang-barang at tiyo ba ayaman na niyan na taman saan amyang papanutul ayadan kaya sabapan sa ayaman na niyan na kaya pakapaman ko o ama o mga wata adyang kutwa din yan kagkarawa o mga wata yan nagirintangiran din kumurao. Niya kagiraw sa Umar at igyan anto na absip tinda ka at igyan na eptinda akong na mga wator asarbo at igyan aso mga wata akong nadnap kailayran ay tinda akong na iptinda akong din ap katumbang siranon o baso panganang kanatigyan na dadun matatago kukod na panganang Allahu Akbar
Mangurip na Allah. Kurangan niyo man, sugpamanukayan, at buwakap kalito sukairan, napakasakitan siran, sikukakawiyagan. Nakarangan niyo sudah tapnew ni nasukay niyan, adi tibay o sa mga watayan. Allahu Akbar. Nakarangan niyo sumadakli mga watas ang gagas sugat tanong, ayaman niyan na mga tiyo ba? Masisiran matatago. Sisiran matatago kuso ayaman niya ng mga sisimpit ang mga lawigiran. Koreano kaya daw mga walay tanong sa kaya Marawi City. Mangurip na Allah. Liupan ko, kapko oros sa buwan rakatano, na maurosiran ko kibabalikan niran. Adisiran nun po nga minsan yung kuto, kayo ito babalingan na kadaklong pamilya. Nagkatuon kaon adipan layam si isa masipit tadarpa kaya kalalayaman yan na maula dadarpa gawin na sabab ko kaya sa dadarkatan watiyo ba na binitaglian sa ginawa niyan. Asusati manamay ito a kwarto na may bubagsak sira na pamilya. Yung manon adiyang kay kaya sugatan watiyo ba adi makapliw-liw man yung kauyagan sa manisa. So, kapag bugisi ko mga tao, adi ka, kapag kargani ko mga pamilya na gusto mga mananyan na mga buwataan, miya kadakdakla pamilya, kikaragnan na di kisampay so sorayran. Di kisampay so ataatiran sa ko mga anak ko da, na gusto mga kawasa, na Allahu Akbar. Maghrib na Allah. So Umar ibn al-Khattab. Nadun makatigar na niya kang kagaan maling. Nakiasuhan yan subay talmal. At tataguan ko mga tamo ko mga Muslim. Na sa kanyan dun. Sa kanyan dun, miyawid si ko mga arena. Agusto mga mga panganangkan ang kailangan ng pamilya. Mga bantad. Mahurip na Allah. Magiraon sa mga sundaron niya na hay Omar. Ya Amir al-Mu'minin. Nas kami imagawid ko pagawidan ka. Nati sa kundi ni magawidon. Asak ni pag-isiyon Allah si Isa alungan na mauri. Mahurip na Allah. Minhuman yan si Sadyam Kutabai. Na miyang panutul asulun sa Umar. Na yadun miyang guluhan sa kagaanak kaya pakaluto ang Kutabai. Gusto mga sundaron yan. Nahugyang kutungan yan awai sa taman sa damakakanso mga wata. Nasukya pakakaniran. Namin ibtan siran na turo. Allahu Akbar. Si Koreano to, miya kapipira kay kakan na din makakan sa mga wata. Na tiyurog siran din langon. So Umar al-Khattab, nagyang kuto, at taro sa danyang panaganatiyang kuto alay, udan yan misuko ko mga sundaron yan. Haplulumpiwan tanong, sumbalabala sa walay. Sabab sa suki walay siin. Akaruma ang kaya babay, napdanan ko mga mujahidin, pansi ko mga suhada, pansi ko mga sasahid, adan makambalingan. Allahu Akbar. Mahurip na Allah. Yuto, isa ko mga tutulan si isang kayaman niyan na kapag kargani ko mga pamilya na gusto mga mananyan na mga buwataan,
Amya kadakdakla pamilya ki karagnan na di kisampay so sorayran. Di kisampay so ataatiran sa ko mga anak ko da na gusto mga kawasa na manugun tanuang kananan dalataranan manugaw mga kawasa so kikakadnan o kikaragnan na manugaw mga nakuda so kikakadnan o kikaragnan. Dinan ka madakula karagnan na malay kaya. Tunguhan yan. Tunguhan yan. Siya na matay sa angkoto akapkurian adi sa mga kapamangni. Allahu Akbar. Nayakiato na mga dato tanong si iko kikaragnan na diran di pakigiluba na gudiran di emanan yan na pangilubaan na diyan na ginawairan. Mahuri po Allah si kumasaw isa ko dato tanong emanan yan na so Umar bin Al-Khattab radiyallahu an na madaklatan to mga tutulanon si ko di niyan di kampanug ako mga miskin si ko ang diyan nakikararanan sabab sa kagya sa mga miskin na mga pamilya siran wallah na si salong na mauri na makaumatan roong na panguragisan tanu Allah nang giros kanya na rin panakan na ino at tiginan niya ora ko na dakong ka pakakana. Naturo no rin ya Allah na anda manay ka pakakana korka as kaidat ulangwan o kadun na kabubayan kasulangwan o amanan yan nakakawasan. Manay ka pakana korka. Na ano man ay kakur ka, naptigo Allah, auripang ko, napukur, susiringan ka. Okay, nadam ka dun sa reti, kupanganangkan ka. Naupama ko dito, napiyakakan ka, susiringan ka, apkur, natimpangasakan, imyapaganang ka. So, man ay ni maurip no Allah, na so kapambugi si ko mga tao, di kasasad kay si ko mga tao, ang mga fukara. Kung sa mga miskin, natin bangadan, ay mapaganang ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero manwala, uripong ko, inwat sa kong miyatalandiyang ako sa dunia, na dakong kapakanditara. Natingin na ya Allah, sekali Tuhan ulang wano kadan nanda banay kakatalandiam ka ya Allah natigian aswatigian susiringan ka nakapipipisan sa ditaran nadam katigian sarayati konditar na ka o pamakopiakan ditar ka nadatar usakan ipiakan ditar ka kailan uripang ko na inuwa niya sakit ako nadakong ka na nabantalan na ituro urip na tingin ya Allah na anda man ay kakasakit ka as kay Tuhan ulangwan o kadan na tingin na miya sakit man so siringan ka na dangkad na tingin na magagaw bang kabantalan o pamawinibantal ka man na timbang asakon ikaw mang karoong ay nibantal ka Allahu Akbar. Mahuripun Allah. Ginan, suaya manan yan na tutulan ko siyap o mga nakuda ko pagtawiran na gusto mga kawasa. Mahuripun Allah. Sumpatan tanong buhay sa iko mababaloy sumpatang kay bendingan tanong pamanin tanong ko Allah makangger ko tanong iya ko na gusto mga bawataan tanong agyang gay apya magusay tanong sa makampat na balasan tanong Allah na wipon seden na so
panunumpangan adiyang kaya mga katiru Allah na mingkulala niran so mga abayaw Allah nabuka pananggilaan tanu so piyaki pananggilaan Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.